noche, la presencia de participación musical desde mi barrio querido, el barrio de La Llave, la presencia de Disco Móvil Cañaveral. Vamos a buscar rápidamente las tarjetas que hoy en este programa las traíamos en el maletín del doctor Chapatín. Queremos saludar a mi pandillita, la cara feliz de TV Azteca, nada más y nada menos. Queremos saludar al amigo Rome, el Copa, el Árboles de toda la disturbio de aquí de La Nogal, toda la banda de La Nogal que nos está acompañando la noche de hoy. Vamos a complacer, damas y caballeros, rapiditamente, antes de poner las mañanitas a nuestra Virgen de Guadalupe. Vámonos con el tema que nos vinieron a pedir, que se está grabando todavía, el compacto volumen 1 de la noche de hoy, por parte de Disco Móvil Cañaveral. Vamos a bailar el tema que se llama y se titula esta noche con bastante ritmo y sabor, la segunda del Maicao. Disco Móvil Cañaveral. Ándale para el Bambán y el Casa de San Fernando. Debajo del Trujillo Guajiro estuve charlando un día. Era un día muy bonito, cerca de la bahía. Era un día muy bonito, cerca de la bahía. Me acaricia la brisa salada que bota el mar Caribe. La gaviota se llama cansada, la segunda del Maicao. Como Cañaveral. Debajo del Trujillo Guajiro estuve charlando un día. Era un día muy bonito. Ándale con sabor, dice. De la bahía, una ola que iba y venía me contó maravilla. Me contó la batalla que tuvo el almirante Padilla. Ándale con sabor, dice. La segunda del Maicao. Debajo del Trujillo Guajiro estuve charlando un día. Era un día muy bonito, cerca de la bahía. Era un día muy bonito, cerca de la bahía. Quisiera pasear con mi novia en la sabana Juan. Esta noche para las chicas de SEO. También navegar noche. Para las chicas de SEO. Agua marina. Disco Móvil Cañaveral. Ándale con sabor, dice. El Trujillo Guajiro estuve charlando un día. Esta es la música de mi barrio. Esta es la música de mi barrio querido. Allá en La Llave. Esta noche para el Picas de Jalosón. ¿Dónde está tu chavo? Salada que bota el mar Caribe. La gaviota se para cansada sobre del dividivi. Ya lo mandaste a dormir, güey. Ya llegó mi compadre Huitrón. Hoy y siempre. Como mi Cañaveral. Del Trujillo Guajiro estuve charlando un día. Era un día. Ya llegó mi carnalito el Huitre. Cerca de la bahía. Esta noche con el Cañaveral. Iba y venía me contó maravilla. Me contó la batalla que tuvo el almirante Padilla. Debajo del Trujillo Guajiro estuve charlando un día. Era un día muy bonito, cerca de... Esta noche para Diego de San Fernando. Ya le vamos a dar su disco. Suave con sabor. Suave, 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 suave. Guajira, y también navegar noche y día. Ándale, mi compadrito. Marina. Esta noche
noche la voy a pasar debajo del trujillo. En mi guacha tendido en la arena, debajo del trujillo. En tu brazo, ándale mi carnalito, Huitrón. Suave con sabor, dice. Debajo del trujillo. Debajo del trujillo. Debajo del trujillo. Debajo nomás. Debajo del trujillo me voy a... Suave con sabor, dice. Esta noche. Eso es debajo del fundillo. Hola que sé, del fundillo. Esta noche. Ándale para el Copa. Toda la banda de La Nogal, Zoe y su hija América. Ya llegó el amigo Comando. Hoy y siempre. Vamos, claro, ya se va. Ya habla el comandante. Ya se va. El Bobby Castillo. Esta noche, la presencia de participación musical desde mi barrio querido, el barrio de La Llave, la presencia de Disco Móvil Cañadera. Vamos a buscar rapiditamente las tarjetas que hoy en este programa las traíamos en el maletín. En el maletín del doctor Chapatín. Queremos saludar a mi pandillita, la cara feliz de TV Azteca, nada más y nada menos. Queremos saludar al amigo Rome, el Copa,